fell-awen s umata, kenwi d kunemti i d-yettwalin akka Tamaziɣt Musawi. Qrib d Yennayer, am akken teẓram Yennayer, nadi irkelli s ufar i ilaqen i seksu. Ihi nerza-d ass-agi s axxam n seksu, Maison de Couscous, di taddart Iwaquren. Iyyat ad teddum ar daxel. Iyyat ad teddum ar daxel n uxxam n seksu. Akken i wen-d-nniɣ ihi, aql-aɣ deg uxxam n seksu, ad d-nheggit i Yennayer. D acu yecban akka kulci n zik, ad d-temlileḍ akka tilawin-nneɣ lɛali, ad d tucbiḥt s llebsa n Leqbayel. Aḥuddu ḥunnu fell-am a xalti Faziya. Atah kulci, wagi d udi, udi n umaɛiz. Tura wen-d-nini irkelli s ufar, ad d-xedmeɣ kan akka twalim akkit s umata, sakin ad d-nuɣal am kul ḥaǧa iman-is, ayen akk tebɣam d wayen akk yelhan i tezmert, ad t-id-tafem dagi deg uxxam n seksu, nniɣ-d di taddart Iwaquren. Kulci bio, zeddig, ulac akk plastik. Kulci, xalti Faziya, amek? Kulci d azedgan, kulci iwenneɛ, ulac plastik, ulac ayen n diri, kulci bio, kulci, tabutin asiftent, akk s iɣerbanen banen d acu-ten, kulci d azedgan, tilawin lɛali tizedganin, tizedganin timezduganin. Ad ččen ur ttagaden ara, ur sɛin ara akk akukru, ad teččem ur tettagadem, ur tettkukrum. D amɛic lɛali, kulci yelha. Ula d aman a xalti Faziya, suref-iyi, d aman n udrar, yak? D aman Iwaquren i s-itfettel. Udrar. I s-ifettlen seksu-agi, i s-yettfurru. Mačči kan d leftil, i s-yettfurru. Ama d asewwi, ama d leftil. S waman Iwaquren, iɣerban izedganen, lizarat, iger yal i d-ifettren. Mkul, ad d-naqlent si ta ɣer ta, yal i d imiren ad yekkiw, imiren ad yuɣal.